Eccoci e bentornati sul mio canale, nuovamente con la serie Cecchino in azione Sempre qui sul mio canale, sempre con Call of Duty Advanced Warfare Allora, giaronne, giaronne, vieni qua preso uno Tiratore al volo, piano, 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 ho messo quest'arma con il calcio Guardate come mi muovo, come ballo, soprattutto come ballo Oh, liscio, cavolo, guarda che cacchio, due, bellissimo Vai, no, liscio, cacchio liscio, aia liscio Vai, no, liscio ancora, parco cane che degenero Ok, sono morti, ok, vabbè, dai, due, non ci possiamo lamentare Andiamo, va, due, non ci possiamo lamentare Eccolo, tripla, tripla, tripla per amante, incredibile per lui Incredibile, incredibile, stanno tutti qua, stanno tutti qua Eccolo, preso, quattro, no, liscio Vai, cinque, pure rifornimenti Bello Mi gusta la cosa, ci gustano No, già Me lo so sentito che mi avrebbe ucciso Me lo so sentito, sono stato troppo lento, troppo lento Siamo sulla mappa horizon, ragazzi, e ho preso la E ho scelto questa volta Vieni qua, bello Senza manco mirare Mamma mia, bellissimo Dove stai? Cacchio sta Non lo vedo Liscio No, mi ha preso Cacchio No, stavo dicendo Ho messo questa volta il morse con solamente il calcio, quindi Dai, sei in camper Io già non sono un cecchino, ragazzi Già lo sapete che io col cecchino ci gioco pochissimo E me devo trovare pure la gente che sta ferma Vai qua, liscio Sì, vabbè Che cacchio Sempre quello là, oh Sempre quello là Attenzione, attenzione E vabbè Niente Sono partito con quel 5-0 E poi, ovviamente, c'è il crollo Considerevole Lì dovrei No No, attenzione Attenzione No, dai Me lo devi dare il quickscope Che cacchio Vieni Niente da fare Non mi è partito proprio il colpo 7-6 Non male, non male Attenzione Vieni qua Un corpo morto Questa tutta la partita qua sta fa Tutta la partita qui sta facendo Quello là Allora Oh, entra qualcuno qua Eccolo Bello Ora me la paghi Da pagliura Da pagliura Da pagliura Andiamo di qua Che ho visto Un teschietto Quindi qualcuno è morto Vediamo se sta a fare Il giro Preso Un colpo morto per me Mamma mia Mante sta cominciando a carburare Attenzione Sta scaldando il grilletto Ragazzi Eccolo qua che parte C'è sta uno L'ho ucciso Sembra di Sì L'hanno ucciso Infatti vedo più nessuno Vediamo un po' se c'è qualcuno qua Vediamo un po' nell'imbocco L'hanno nessuno Eccolo Eccolo Vai Eccolo Headshot Mamma mia Numero No In volo In volo Sì vabbè Mitragliamento Addirittura Come cacchia ha fatto Adaglie La cosa L'uccisione Mitragliamento Incredibile Che cacchia Non lo so sentito dietro Non ce l'ho fatta Non ce l'ho fatta Devo cambiare quanto prima Ste cacchio di cuffie Per Riuscire a sentire meglio Là c'è sta qualcuno Però può essere che arrivano da qua Piano Vai Vola Non voli Non voli Eccolo No liscio Aia Quello è mio Quello è mio Sta uno qua Sta uno qua Sta uno qua Eccolo Eccolo E dai Stavo dietro alla ruspa Io volevo far il giro Undici dieci Undici dieci ragazzi Per noi Non malissimo però Non malissimo Perché horizon Non è una mappa Facilissima Eccolo Eccolo Che cacchio No Sono a un faccio al muro Ecco che muoio Eccolo No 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 Non vedo niente Non vedo niente Non vedo niente E sono morto Mamma mia Mamma mia No liscio E che cacchio Quello era mio Eccolo Eccolo Mio Un colpo morto Per Me Ma non vieni Eccolo Vieni qua Presso Che pensavi di fare No Me l'ha levato Me l'ha levato Proprio da Cacchio Me l'ha levato Proprio da sotto Il mirino Il mio amico Piano qua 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 Non sa insuno Ok Possiamo andare Andiamo Andiamo Allora Eccolo Questo sta sempre qua Tutta la Oh E poi non me l'ha preso Ah me l'ha ucciso L'amico mio Però cacchio L'ho visto quando Ha sparato Preso Regi Ci da Più 4 Vai ancora Amante Cio Comincia a scaldarsi Ragazzo Comincia a prendere Di mestichezza Con l'arma Attenzione No Ecco Appena me Appena me comincia A fomentare Ragazzi Comincia a prendere La sveglia Fateci caso Fateci caso Che appena Che appena me comincia A fomentare C'è sta qualcuno Ah l'ho ucciso Ok C'è sta sempre Che appena me comincia A fomentare Succede il panico Allora Eccolo No liscio Aspetta Aspetta Che cavolo Il panico Un colpo Un colpo morto Dai 63 60 No liscio Liscio Preso Un colpo morto Attenzione Attenzione Forse sono due uccisioni Che vanno A incidere tanto Sull'andamento Della partita Stanno qua Stanno qua Ho visto i colpi Partire da qui Dove è andato a finire Sparito il cecchino Eccolo No liscio Lì Ma ha preso In volo Attenzione 67 65 La partita termina Fra pochissimi punti Perché si arriva a 75 Dove è andato quel cecchino Lo sa perso Eccolo No liscio Liscio Ancora liscio Ehi dai Che cacchio 68 69 Dai 60 Dai dai Siamo tornati in vantaggio Siamo tornati in vantaggio Cerchiamo di fare il giro 71 69 Attenzione Pericolo Sta qui E no Dietro Come ha fatto questo A starmi dietro 17 15 Però eh 17 15 17 kill Non sono male Con il cecchino Vediamo un po' Se riesco a far qualcosa Di meglio Vediamo un po' Se riesco a far l'ultima Vediamo se riesco a far l'ultima Vai no 75 74 Ok Spero ragazzi Che il video sia stato Di posto Gradimento Se vi è piaciuto Iscrivetevi al mio canale E mettete un bel mi piace Sulla mia pagina Di facebook E ci vediamo con tanti nuovi video Sempre qui Sempre sul mio canale Grazie a tutti